Nico, Nico. Oh, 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 oh. Mi posso vedere sti cosi, eh? Posso, posso vedere sti cosi. È molto sciro. Chiagni, sciro, chiagni, chiagni. No, posso spazio, mi chiagni. Com'è, com'è successo, com'è? Bella, buona, bella, buona, è successo tutto all'improvviso. Nico, me l'ha stato solo, Nicola, Nicola. Oh. Ti ricordi che Nico era bravo Nicola, ti ricordi? Ah, come mi ricordo, come, come mi ricordo? Ehi ma, Ehi. ma perché lo conosci? Come faccio tu, come fa pensare, mi fa pensare, chiagni, chiagni, sì, no. Guarda la Carolina, pare che dorme, pare, pare che dorme, pare, madonna mia. Là, ieri stavo qua, ieri stavo qua, e poi ci sta giù, ci sta giù. Ah, ieri rideva e pazziava, sì, ieri rideva e pazziava, e poi ci sta giù, ci sta giù. Ah, ieri, ah, ieri ci sta scendendo, ci sta, e poi ci sta giù. Ehi ma, Uè, ma io sto scendendo, non ci sta. tutte e due Ciro! Ti posso dire queste cose, non posso dire queste cose. Prima di morire, prima di morire, ma saluto ma Carolina, ma saluto ma Carolina, ma te ne Uè, maronna mia, saluto ma Carolina, chi non voleva bene a me, voleva bene a me. E proprio perché sto con me, con me. Mi sono permesso di scrivere una, una lettera per Nicola, perché Nicola è stata sempre in cuore mio, una lettera. Detto, Ciro, detto, Ciro, detto tu perché non ce la faccio a leggere. Posso vedere, Nicola. Posso vedere. Ciao Nico, ti ho scritto le parole. Ciao Nicola, tu le sta buffet parole. Ehi ma, due parole. Due parole, due parole. Oh. Patrizio che sei un buono guaglione. Patrizio che sei povericchione. Ehi ma, un buono guaglione. Buono guaglione, buono guaglione proprio. Non posso vedere, cosa non posso vedere. Senza te chiagni che sta casa. Sentite come va, come sono i casi. Ehi ma, chiagni a casa che non ci sta più. Oh, chiagni a casa, chiagni a casa. Oh. Scitati, non voglio che si muore. Scitati, mo cazzo. Oh, ma! No, Luca, se sei tu morto, se mo che Ma, te uè, ma però, eh. Che cazzo sta scritto? Ah, scitati, non voglio che si muore. Scitati, non voglio che sei morto. Il pazzo va il pazzo pazzo va sti cose. Mo sta casa è vacante. Mo sta casa è vacante. Ma, ma, ma che dici, Che, ma? che, che sta scritto? Mo sta casa è La vacante. casa è vacante, la casa. E mo che sei morto, ci guardi da là di là. E mo che sei morto, si scende, perché metto, si scende, Ciro, ma te la scende! Io ti porterò in un bungalow a casa cuore. Ma ne mancava saccia che gli altri trovano a te a fanculo. Non posso vedere sti cose, cazzo, non posso vedere sti cose.